Viver en praschun. Serrà en entaifer mirs gross. En qua è il mintgadi reglà strictamain. Per lescha è mintga praschunier obligà da lavurar, in element impurtant da sia resocialisaziun. Mein Name ist Marco. Jau hai num Marco. Qua en il Sennhof sun jau engaschà en l'industria. En sasez sun jau led che jau poss star si la damaun e che jau sai che jau hai ina lavur, ina buna occupaziun. Jau enconusch er l'autra situaziun, durant il temp d'arrest d'inquisiziun, cur che ti es serrà en durant 23 uras. E perquai sun jau zunt led che jau poss lavurar. En quest senn fai da princip er plaschair. Gea. Ma las plazzas da lavur al Sennhof èn prest istorgia. A partir da la fin da l'onn 2019 midan ils praschuniers chasa. En il nov stabiliment giudizial Cazzas Tignez hai plazza per circa 150 persunas arrestadas ed i dat blera lavur. Cun ina nova scrinaria, cun duas hallas da fabricaziun per l'industria e cun in atelier daventa la praschun in partenari da fatschenta flexibel. Ussa tschertga il chantun mo anc incumbensas captivantas. Also einerseits können wir Per l'ina pudain nus surpigliar ina vasta paletta da differentas lavurs, saja quai producziun industriala, lavurs en lain ed emballadi. Tut quai savein nus far, pia tut quai che dumonda manpower. Per l'autra è la qualitad natiralmain fitg impurtanta per nus. Nus avain manaders d'ufficina scolats fitg bain che controllan las lavurs e che garanteschan per la qualitad. Arbeiten auch überprüfen und Qualität sicherstellen. Da la lavur dals praschuniers na profitan betg mo ils manaschis. Er per la societad èn questas plazzas da lavur ina gronda plivalur. La finala èsi nossa finamira ch'ils praschuniers possian puspè viver en libertad, ch'els vegnan resocialisads. En libertad duain els er puspè pudair avair ina lavur. Quai è la finamira da l'execuziun giudiziala e da l'occupaziun durant l'execuziun. Ed ultra da quai è la contribuziun che nus obtegnain er ina contribuziun als custs d'execuziun che vegnessen surpigliads autramain da la generalitad. Per uschè dir è quai la contribuziun dal praschunier als custs da l'execuziun giudiziala. En l'execuziun giudiziala a Cazas vegnan fabrichads er agens products. Quels vegnan per part schizunt vendids sezs. En la butia dal bain puril vischina vegn vendida per exempel rauba da l'atgna orticultura e da l'atgna mazlaria.